Phuloni Lamps ningkan Esek ameipi kapado ponahut kebangji langarni an sose Phuloni Lamps kapaching thurpon thekjia phutha kachathan chimun padopon kedam tangchi tini phai inkorai siarni Phuloni constituency kaparlo Phuloni Lamps along ningkan Esek ameipi padopon Phuloni Lamps amaipu bida rong pikachari pon mayalong Mohendra be Lamps achunbang jimbuti mong lapen pennang anara dom ta chetongdon Maya long corona avur aro natang ke dokok pena jok penang an Lamps klem bang pu bang phiatum ke chetong dun thek thendet lupusi pachini pon la so phi ningkan siang bong Phuloni Lamps atum ke klem ke dam kirim ki bia phai chibi pon si ale mate kaching thorana si ang thek long pon upusi chepaklang pon Ceperai dam lo de idam tang ing samgin pen itum ningkan thom nang jok asom to pinon ke bang lan kan apan je labang so aku politik society mate so buhumuki homai mobile committee along non ko anma ki pasak sel ma ki patul pon the adu se patul pon hunte ula sabar dum IM on de mate dato expected kine budget untuk tayar pon dole hai ne anticipated budget ada sini tum non la 2021 23 bai kan kita dari tum asam parai pon dole Maya long kachathan pon thua tengke kebangji langarni Phuloni Lamps atumpen kaching thora sai claim pon thu bomji laswang bong kove sok lapen prek jam sai katikia hormu namsi kedam tangpen anso se Lamps aphan ali kapado ponja sai dengpon puputa kaching vai padopon rentisi Phuloni Lamps along ke claim kedam arona tang lapen anso se kapaching thur ponja phanta RD dojot pen kachathan chimun padopon si sayang deng ing samjin pen pachun ponlo Politik natum ya ditum lapene gan itu hang pendaka ke tobung do ke jo ditum ke mate gan and other part working people expected from the authority of kasa mane expect mon je kasa bhanda ditum ga itu mau tidur lak ke bak dong silong bong ditum la son disposal glass at this lason ke punai lason mesin ni aja bong ditum sola maka dak dan ang nakabajan magdag project abang ka ito kontekta ke planning pun di masa pun Phuloni pendir chona rongpi Karbiang long life